Witam serdecznie dzisiaj o poranku, mój pierwszy 1000. Dziękuję, to jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji lutowej, która cały czas trwa, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. I kolejne dwie informacje. Jutro we wtorek o godzinie 18 zrobimy następne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi, a za miesiąc wezmę udział w spotkaniu FX CAFS w Krakowie, więc zachęcam wszystkich, żeby się spotkać na żywo, przybić piątkę, wymienić kilka zdań. Jeszcze raz przypomnę, za miesiąc w Krakowie spotkanie FX CAFS. Zaczynamy. Mój pierwszy 1000. Dziękuję. Drodzy Państwo, w weekend przebiłem bardzo ważną barierę. Tą barierą jest pierwszy 1000 wpisów na kanale. Przez te nieco ponad 18 miesięcy, odkąd kanał istnieje, zostało opublikowane już ponad 1000 wpisów i jest Państwa 22 000 subskrybujących. Oglądaliście Państwo materiały już ponad 4 300 000 razy. Na kanale zwykle jest unikatowych użytkowników około 100-150 tysięcy, a tych, którzy bardzo często powracają, jest około 45 000, więc bardzo dziękuję za tak żywiołowe zainteresowanie tematem w tej bardzo, ale to bardzo niszowej tematyce. Jestem bardzo szczęśliwy, że tak udało się rozkręcić ten kanał, że jest on dla Państwa źródłem ciekawych, interesujących informacji, które bardzo trudno znaleźć w internecie. Z moim subiektywnym komentarzem, jeszcze raz przypomnę, ten kanał to jest subiektywny punkt widzenia. Określam w nim i opisuję świat moimi oczami. To nie są żadne obiektywne informacje, tylko informacje przetrawione przez tradera, który ma ponad 20 lat doświadczeń na rynkach finansowych. No i cenię sobie to, że jest Państwa aż tak dużo, że chcecie poświęcać swój czas, żeby poszerzać swoją wiedzę dzięki tym wiadomościom, które tutaj Państwu przedstawiam. No ale drodzy Państwo, jak wiemy, nie tylko subskrybentami, odsłonami i filmami człowiek żyje. My na rynkach finansowych najważniejszym tematem, który teraz jest rozgrywany, są oczywiście perspektywy co do stóp procentowych w przyszłości. Piątkowe dane makroekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych podniosły oczekiwania co do tego, gdzie będzie ustanowiona ścieżka podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. I na tym pierwszym wykresie, który jest w tle, dobitnie to widać, jak bardzo oczekiwania inflacyjne wzrosły w ostatnim miesiącu po danych z rynku pracy, po danych o inflacjach. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu dni te oczekiwania bardzo wzrosły do poziomów, które nie były obserwowane w lecie 2022 roku. Zwłaszcza te oczekiwania w perspektywie następnych 2 lat. I to jest czynnik, który musi być uwzględniany i zdyskontowany przez rynki finansowe. Więc zmiany, które teraz zachodzą, są dyskontowaniem zmiany percepcji dotyczących perspektyw inflacyjnych. Kolejne dane mogą oczywiście zatrzymać, odwrócić tą tendencję, bądź też przyspieszyć tą, którą obserwujemy. Tak jak powiedziałem w piątek w materiale, dane, które poznaliśmy, cała seria w lutym informacji makroekonomicznych zachęcają do tego, żeby wywołać mocniejsze spadki indeksów giełdowych, wyprzedaż ryzyka w oczekiwaniu na kolejne dane makroekonomiczne o inflacjach z rynku pracy za luty, które poznamy w pierwszej połowie marca, więc jest jeszcze potencjał na co najmniej kilka dni mocnej wyprzedaży ryzyka i czy tak się stanie, będziemy to bardzo intensywnie śledzić. Dlatego też dane o inflacji i oczekiwania inflacyjne są teraz takie szczególnie istotne. Jak zmieniły się stawki na rynku pieniężnym, w tym wypadku widzimy, że przekraczana jest bariera 5,40 na oczekiwaniach co do szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych w lecie w tym roku i co jest także interesujące, wcześniej rynek prognozował
że lipiec będzie miejscem, gdzie będziemy świadkami szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych, a teraz wygląda na to, że wrzesień będzie miejscem, gdzie będzie szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. To są punkty odniesienia na tydzień, gdzie mamy przełom lutego i marca. Kiedy rosną oczekiwania inflacyjne, rosną także rentowności amerykańskich obligacji. W tym wypadku jest to czynnik, który sprzyja jenowi, żeby ta waluta była osłabiana oraz oczywiście ku temu, żeby cena złota i innych metali szlachetnych wyraźnie spadała. I tutaj na tym wykresie widzimy powiązanie między zachowaniem rentowności amerykańskich obligacji dwuletnich, a zachowaniem jena. Na następnym wykresie widzimy pozycjonowanie graczy na najważniejszych instrumentach finansowych. Te dane wracają po kilkutygodniowej przerwie ich publikacji. No i co tutaj widzimy? Że największe longi były dodawane na euro, a największe shorty były dodawane, jak widzimy, na amerykańskim dolarze, były dodawane na giełdzie papierów wartościowych, na Wall Street, na Kanadyjczyku i na indeksach giełdowych generalnie w Stanach Zjednoczonych, na Nasdaq i na Standard & Poor's. Zobaczymy, która strona będzie miała rację. I amerykańskie obligacje wygląda na to, że w tym tygodniu będą się mierzyły z psychologicznym poziomem 4% na rentowności. Jeżeli te dziesiątki przebiją poziom 4%, to w naturalny sposób otworzy się perspektywa do mocnej wyprzedaży na giełdach papierów wartościowych, zwłaszcza spółek technologicznych, i to one są najbardziej narażone na wyprzedaż. Warto być po prostu tego świadomym. A wsparcie w rejonie 3,85 minima z poprzedniego tygodnia są punktem odniesienia, gdyby jednak rentowności zaczęły spadać. Jest jednak w perspektywie do danych z rynku pracy mniejsze prawdopodobieństwo, że te rentowności będą spadać, niż żeby rosły. A na następnym wykresie widzimy, jak rośnie także presja na amerykańskiego dolara i widzimy, że luty to jest moment przełomowy zmiany tendencji i tendencja ku amerykańskiemu dolarowi stała się faktem na fali oczywiście danych makroekonomicznych z rynku pracy i o inflacji, ponieważ te dwa czynniki są teraz niezwykle kluczowe. Dopiero zmiana tych danych makroekonomicznych na te, które sugerują spadek inflacji, czyli dezinflacji, plus oczywiście pogorszenie na rynku pracy, dałyby paliwo, żeby wrócić do tezy, że Fed, że banki centralne będą już zmieniały swoje nastawienie z jastrzębiego na gołębie, a to dałoby paliwo do hossy. Natomiast ostatnie dni ewidentnie przynoszą umocnienie amerykańskiego dolara, a na samym euro-dolarze cofamy się już w rejon 1,05. Przypominam, jest tam Fibonacci 38,2% i lokalne minima z końcówki 2022 roku. Dlatego też wsparcie rośnie na znaczeniu i myślę, że będziemy wkrótce je testować. Podobnie jest na jenie japońskim, jak już powiedziałem, zachowanie amerykańskiego dolara na indeksie plus rentowności powodują wypychanie dolar-jena jak najwyżej, ale już teraz sięgamy pierwszego ważnego wzniesienia Fibonacciego 38,2% całej fali spadkowej, więc też wydarzenia, które będą miały miejsce teraz na jenie, mają duże znaczenie. Ostatnie dane makroekonomiczne z Wielkiej Brytanii, gdzie wskaźniki PMI zdecydowanie przekroczyły bariery 50 punktów, oznacza to, że rozwój gospodarczy znowu się zaczyna w brytyjskiej gospodarce, jednak nie doprowadziły do przebicia najszybszej średniej kroczącej. Dlatego też moim zdaniem jest to zła informacja i zachęca do tego, żeby być świadkami w następnych dniach kolejnej fali osłabienia funta brytyjskiego. To, co jest złą wiadomością, to jest zachowanie Bitcoina, ponieważ Bitcoin odbija od swojej średniej 200-sesyjnej na wykresie tygodniowym, czyli okolic 25 tysięcy dolarów. Jest duża szansa na to, że będziemy świadkami spadków w rejon nawet 20 tysięcy dolarów, a wtedy wprawne oko dostrzeże, że w rejonie 25 tysięcy dolarów nie tylko mamy średnią kroczącą, ale mamy możliwość także potencjalnego utworzenia formacji odwrócone RGR. Dlatego też zobaczymy, jak głęboka będzie korekta spadkowa i gdzie ona nas zaprowadzi. Każdy spadek jest teraz prawdopodobny, ale myślę, że znajdzie się bardzo wielu chętnych, którzy będą chcieli wskoczyć w spadającego Bitcoina, licząc na to, że tendencja wzrostowa wkrótce
powróci. To, co zmartwiło popyt na ryzyko w poprzednim tygodniu, to oczywiście reakcja z indeksu Standard & Poor na dane o inflacji PCE. Przebicie poziomu 4000 punktów, przebicie pierwszych wsparć stało się faktem. Natomiast jeszcze należy pamiętać, że przed nami kolejne wsparcia w rejonie 3920-3940, gdzie mamy średnią dwustacyjną na wykresie dziennym oraz przebitą wcześniej roczną linię trendu spadkowego. Myślę, że Standard & Poor będzie chciał przetestować te wsparcia. Już część sesji w piątek potwierdziła, że w tym rejonie znajdują się pierwsi chętni do kupowania amerykańskich akcji, ale myślę, że podaż jeszcze nie powiedziała swojego ostatniego słowa, a powiązanie teraz z rentownością amerykańskich obligacji rynku akcji jest teraz bardzo kluczowe, plus analiza międzyrynkowa, jak zobaczycie Państwo, zdecydowanie faworyzuje scenariusze prospadkowe, ponieważ jeszcze w poprzednim tygodniu Bitcoin faworyzował jednak scenariusze prowzrostowe na giełdach papierowo-wartościowych, tak samo jak rynek miedzi. A teraz te czynniki się odwróciły i szeroki rynek faworyzuje scenariusze, by pozbywać się ryzyka. Podobnie jest nawet na indeksie giełdowym w Niemczech, który opierał się dość długo spadkom. Przebiliśmy ważny poziom 15 300 punktów, a to moim zdaniem sprawia, że rośnie prawdopodobieństwo spadków i testów następnych wsparć na indeksie DAX, a te wsparcia to są okolice 15 000 punktów. Cena złota sięga wsparcia w rejonie $1810 z dużą szansą na to, że będziemy je pokonywać, ponieważ wsparcia ważne padły na cenie srebra i ta świeca tygodniowa naprawdę faworyzuje scenariusze prospadkowe i to silnie prospadkowe, podobnie jak rynek miedzi. Rynek miedzi co prawda zatrzymał się w okolicach linii szyi wcześniejszej formacji podwójny szczyt, okolice $8650, ale moim zdaniem zachowanie surowców, które są mocno sypane, faworyzuje i zachęca do tego, żeby jednak wieścić spadki także miedzi, by ona pokonała te swoje najbliższe wsparcia. Natomiast swoim życiem cały czas żyje ropa naftowa. Widzimy konsolidację w okolicach średniej 200-sesyjnej na wykresie tygodniowym. No i przybiera ona postać formacji trójkąta, dlatego też myślę, że będziemy świadkami wkrótce wybicia, ale musimy poczekać na czynniki fundamentalne, które do tego doprowadzą. I teraz część poświęcona polskim aktywom. Na amerykańskim dolarze, który się umacnia na rosnących oczekiwaniach co do stóp procentowych, jest to zbiór czynników, które są negatywne dla polskich aktywów, dlatego też mamy korektę, a polskie obligacje zbliżyły się i przetestowały linię szyi formacji podwójne dno. Jak widzimy, na razie nie została ona pokonana, a polskie obligacje zachowują się już odmiennie niż te na Wall Street, ponieważ nie mamy siły na razie pokonać średniej 200-sesyjnej na wykresie dziennym. To widać to bardzo ładnie na tym wykresie. Zobaczymy, co będzie dalej. Czekamy na dane makroekonomiczne o inflacji także w Polsce oraz na projekcję inflacyjną Narodowego Banku Polskiego, którą za kilkanaście dni poznamy i ona będzie miała oczywiście fundamentalne znaczenie dla perspektyw tego, co się stanie, a inwestorzy już kalkulują i zakładają, że odczyty inflacyjne za luty będą już na poziomach, które mogą przebić ostatnie maksima z października. Natomiast to, że rentowności równolegle nie sięgnęły poziomów maksymalnych z października, sygnalizuje, że rynek nie wierzy w to, że inflacja w Polsce będzie się utrzymywać, że raczej procesy dezinflacyjne będą postępować i tankowanie obligacji polskich właśnie teraz ma miejsce. Myślę, że cały czas przeważa takie właśnie myślenie. Jeżeli posiłkować by się zachowaniem krajowej waluty, to także mamy wnioski takie, że rozpoczyna się coś na kształt akumulacji polskich aktywów, ponieważ na spadkach euro-dolara umacnia się także złoty, zwłaszcza względem euro-złotego i sięgamy najbliższych wsparć. Jeżeli w tym tygodniu padłby poziom 4,70, to naprawdę zachęta do kupowania polskich aktywów byłaby jeszcze większa, a tezę o tym, że mamy do czynienia teraz raczej z akumulacją polskich aktywów, jest fakt, że na tych spadkach euro-dolara kurs dolar do złotego nie tylko nie przebił ostatnich maksimów, ale nie wrócił nawet trwale nad poziom 4,50, a to jest sygnał siły krajowych
aktywów. I równolegle patrzymy na zachowanie polskiej giełdy, czy te poziomy wsparcia, które zostały zarysowane w poprzednim tygodniu, będą przebijane. Te moim zdaniem są one punktem odniesienia i jestem też ciekawy, czy proces akumulacji polskich aktywów będzie związany także z akumulacją polskich akcji na giełdzie papierów wartościowych. I jeżeli na fali spadków euro-dolara warszawska giełda reprezentowana przez indeks WIG20 nie będzie chciała złamać tych poziomów okolic 1800 punktów, to myślę, że teza o akumulacji będzie zdecydowanie potwierdzana. Także zobaczymy, co się wydarzy w tym tygodniu. Przed nami pasjonujący czas. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji lutowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. I informuję także, że jutro we wtorek o godzinie 18 będzie nasze następne spotkanie Q&A i zapraszam także wszystkich na żywo na spotkanie ze mną za miesiąc na cyklicznym spotkaniu FX CAWS w Krakowie. Wszystkiego dobrego, życzę stopy zwrotu, pięknego dnia i pozdrawiam.